Við erum velkomin í bíóbílinn. Ég myndi segja langþráðan þátt, það er kannski ekki alveg svo gott. Nei. Við fórum á Guardians of the Galaxy núna, það er kannski komin tími til þessi myndi búið að vera í kvikmyndahúsum í hvað, cirka þrjár vikur, held ég. Ég held þessi þriðju helgin að við fórum á hann á sunnudegi. Og við vorum að velta því lengi fyrir okkur hvort þetta maður fara á þessi myndi ekki út af því að það er svo rosalega mikið hæp í kringum hana. Þetta er svona popkultúr sprengja sem hefur komið núna með hraði mynd. Margir sem segir þessi frábær mynd. Við vorum ekki alveg sérstaklega með leikara vali út því að ekkit mikið að þessi er eitthvað sögulega þekkti leikarar. Og hluta af því er náttúrulega það er einna hérna sem að leikur Drax. Hann er glímukappi. Bradley Cooper og Vin Diesel. Og svo er Chris Pratt, já, með eitthvað í hálsunum. Chris Pratt er síðan í aðhaldur. Hann leikur Peter Quill. Já, Star-Lord. Já. Eins og hann vill láta kalla sig. Yep. Og já, myndin fjallar í rauninni aðalega Social Danab sem, hvað heitt hann aftur? Gamora. Já, Gamora. Já, myndin fjallar kannski aðalega Star-Lord eða sem Peter Quill sem að, eins og við segjum á hann, sem að hérna Chris Pratt leikur. Já. Og já, hvernig getum við sagt á söguþræðinu einfalt og hæssir safnar saman þessu liði af fávitum. Já, er þetta ekki bara söguþræðin? Jú, Star-Lord safnar saman liði af fávitum til að bjarga alheiminum. Myndin byrja 1988 þegar að Peter Quill er bara lítill drengur. Já. Og það vill svo skringilega til að honum er rænt af geimverum. Mm. Bara fyrir utan húsið og engin tegur eftir. Já, eða fyrir utan spítala. Já. Og svo gerist bara allir henni 24 mörgum setna, þannig maður færi ekkert að vita hvað gerist á þessum tíma, nema það er aðeins sagt stundum svona um fortíðina, en það er ekki mikið vita, þannig það er alveg hægt að skrifa fleiri framhöld um það og gera myndi það um hérna, hvernig það var fyrir hann að alast upp í geimnum. Það einu sem við vitum um er að hann var alun upp af ræningum. Já. Sem að reyndu hún. Þetta er svona Oliver Twist dæmi. Svolítið. Og hann er sem sagt fenginn þannig til þess að ræna einhverju sem enginn veit í rauninni hversu dýrmætt það er, nema svona tvær þrammanneskjur og þar meðal Thanos sem að náttúrulega var, já, hvað var hann? Stórjaxl í Marvel teimtisögu heiminum. Já. Fyrir mörgum árum. Var eitthvað tal? Og er að koma aftur tilbaka. Það er svolítið langt síðan ég horfði á Avengers, en það var eitthvað tala um mann þar, var það ekki? Jó. Infinity Gauntlet, og allt það mál. Það mun komið ljós í næstu myndum. Og í þessu að tala The Infinity Orb. Yes. Þannig að... Já, eitt af þeim. Já. Já. Persónulega fannst mér Bradley Cooper frábær sem Rocket Raccoon. Já. Þetta hann talar fyrir Þvottabjörn sem að talar. Já, svo fannst mér Chris Pratt alveg frábær í aðhlutverkinu sem Star-Lord. Hann er bæði góður í að vera fyndin og dramatískur. Og algjör hasahetja. Já, og svo fannst mér Zoe Saldana líka mjög góð sem Gamora. Þeir voru bara öll mjög góð þannig að aðhildur kynu. Bara flott lið af einhverjum sem að tengdust svona mjög vel. Já, hvernig fannst ykkur myndin? Æðisleg. Ég, að langt síðan ég sé svona sci-fi bíamynd og það bara skemmti mér og bara, já, naut ferðarinnar. Þetta var bara algjör snillt. Þetta er svona svolítið ef að Star Trek var í eigu Marvel, ef maður geti sagt það. Þetta er svona... Þetta er svona, ef þið hafði horft á nýjustu Star Trek myndinar, Star Trek og Star Trek, hvað hét hún, hérna, með Benedict Cumberbatch, Into Darkness. Já, Into Darkness. Það eru mjög svona það er mikil húmor í þeim, svona nýtískulegu húmor og mikið af svona flottum tæknibrellum og flott plott sem að er að vísu lánað en það er búið að svona lagfæra nokkur hlutið og svona breyta nokkur hlutum. En þetta er bara rosalega skemmtileg svona, þetta er hún sem hefði Alien. Það er svona hellinga, maður er kannski að fæða í smá kantina. Já, gerðu svo, við erum ekki á leiðinni neitt sko. Það er til svona hugtak yfir það sem þau eru daldið, svona space truckers. Þetta er svona, ef fólk hefur hótt á til dæmis myndir eins og Alien, þá
þú veist, það er kannski rekist á þetta fyrir bara það er bara basically svona viðvaningar sem að stjórna svona heilu gameskipi og er bara lendi í ævintýrum sko. Það er líka til þætti sem heita Cowboy Bebop sem eru anime þættir og fjallum svona lið af hvað kallar maður, svona, þetta er svona fólk sem eru áður til að finna annað fólk og koma í fangelsi fyrir pening og svo einmitt til þætti sem heita Red Dwarf sem eru svona sci-fi gaman þættir og það er svona hópur af fóvitum sem er eina bara að lifa af allskinn svona hættur sem gerist það að daga rétt búið eins og við, já, já leikstjóri myndarinnar er James Gunn hann leikstýrið Super og svo var hann handritshöfundurinn að Scooby-Doo hvort sem þið trúiðu þið ekki þetta var ekki mjög taustvekjandi hann lesa það í IMDb að maður hafa svo mynd en hann skilaði sínu þessi mynd er búin að vera að fá hún er með 8,8 þegar þetta myndbandi gert á IMDb og í 30. eitthvað sæti sem er ótrúlegt 37. af 250 þetta er viðeðandi einhvern fyrir svona sci-fi mynd sem sci-fi mynd fær á þá einhvern skilu þetta er rosalega góð mynd, ég er ekki viss hvort ég myndi gefinni svona há einhvern eða hvort hún eigi að vera 30. af eitthvað á öllum top 250 myndum allra tíma en hún er samt mjög góð og hún á alveg skilið þetta hæp sem hún er að fá hún er vel skrifuð og skemmtileg, fyrst og fremst skemmtileg og tekur sjálfa sig ekki svo alvarlega. Tekur sjálfa sig bara erum ekkert alvarlega. Þetta er alveg svona einkenni sem að margar kvikmyndir nú til dags hafa ekki. Já. Sem þetta er alveg sorglegt. Þetta er dramatíska myndir, svona stórmyndir eins og Transformers, það verða alveg kjánalega. Já, akkurat. Með að við kætti myndum stór vélmynd sem er að bera konan í spað. Það má ekki taka þannig hluti alvarlega. Kannski ef ykkur líka við The Avengers þá er mjög líklegt að ykkur minni líka við þessa mynd. Því að hún reyði sér svolítið á karaktera og liðið ofurhetja sem að kannski eiga ekkert svo vel saman. Og já, svona reyði sér svolítið á þá svona orku. Þetta er líka rosalega svona aðdánda vinnvætt. Ef maður segja þannig. Það er mikið að vísa í allskinn svona persónu og svona úr teimt og sögur heiminum meðal annars með tilvísanir að endilega býðu og horfið á alla myndina það er ótrúlegt eftir kredits atriðið er mjög dýrlegt og heitt elskað aðalega kannski fyrir svona Marvel overhitju nörda það þeir já fyrir annað fólk þá er það kannski bara hvað er þetta en já þannig að þetta er bara mjög góð mynd já, eigum við að hafja einhvernar afhendingu já stutt já, við erum bara í svo já, góðu skapi við erum allir mjög þreytti áðum fórum svo mynd og svo núna erum bara fyrir vakandi yes það er góðu skapi sem er skrítum því þarf að fara að mæti vinn í morgun allara, hérna ég skal bara byrja sko, ég var ekki alveg viss eins og ég hafði mínar efasemdir og ég var ekki viss hvort að Chris Pratt gæti haldið upp þessu sem í rauninni aðalhlutverki þannig en ég verð að segja eins og þér, hann stóð sem dala væntingar og eina væntingin sem, raunverulega væntingin sem ég hafði fyrir þessar kvikmynd var ef þið myndi spila lagið Hooked on a Feeling ef þið myndi bara spila það í myndinni eitthvað starf mér alveg saman hvar þá er ég bara hæst ánægður þannig að það er mjög gott það er spilað í alveg inn í myndinu og það er frábær tónlist í þessar myndinu það er hluti af verði ljós það er hluti af svona soundtrackinu sem minn sem ég verð einmitt líka að hrósa en halda fram þannig að sko ég verð eiginlega að gefa þessari mynd svona 8,5 hún er góð, hún er skrifuð svona skemmtilega ég meina hún er, þetta er aðalega grínmynd sem gerist í geimnum þannig að það veitur gott en það náttúrulega það fór ekki það mikið töðnur á mér en þú veist af hverju anda allir að sér sama andrúsloftinu allar þessar mismunandi lífverur sem að lifa á þú sömu plánundinu og allt þetta og hvernig talaði all ensku já, einmitt, wow, hvað er að gerast þannig það svona fór aðeins í það fór ekki í töðnur á mér en það mun fari í töðnur á einhverjum þannig að ég mun gefa þessu bara 8,5 góð tónlist, góður leikur komið óvart og hún lítur vel út og kikið á henni þrývít ég skal bara segja næst fyrst ég gaf X-Men Days of Future Past 8,7 þá verði ég að gefa þessari bara sömu einhvern mér fannst þessi rosalega góð mjög skemmtileg og leikararnir sem að leika ofurhetjurnar er alveg frábærir og þeir virkar rosalega vel saman mér líkaði sérstaklega vel við Bradley Cooper sem Rocket Raccoon og Chris Pratt er alveg frábær hann er mjög skemmtilegur og svona likeable ef maður getur sagt það og tónlistin
eins og annars sagði, var mjög góð og þessi mynd bara mjög skemmtileg, tekur sjálfa þessi ekki of alvarlega og já, þetta bara svona team spirit mynd ef maður getur sagt það. Þannig já, 8,7 frá mér. Já, ég ætla að gefa henni svona 8,8 held ég, bara sama á IMDb. Frábær sci-fi mynd, frábær hása mynd, ævintýra, þetta bara frábær blanda þessum þeimur. Og einmitt mjög fyndin líka, það einmitt það sem ég elska þessum nýjum Marvel myndir, það hafa mjög, þeir taka sér sjálfan ekki mjög alvarlega, sem mjög góður eiginleiki. Og soundtrack frábært, ég geinlegt að kíkja það þegar ég kem heim. Þetta svo sannlega awesome mix. Svo verði líka, já, leikar nöðu þetta, mjög samheldin leikarhópur, passa mjög vel saman. Bæði sem bara ein og sér og sem bara heild og ég, þetta er bara þessi mynd myndi mig á marga þætt og kvíkmyndi sem að ég unni mjög kært það að segja í sci-fi flokknum og já, áttu að koma á það bara hæst ánægur yes. Mynd sem að koma hann bara í mjög gott skap og bara já frábær bjömynd sem að eða rándýr bjömynd eins og Arnur þannig að bendir á svona stundum svona að vanta svona góðar bjömyndir svona núlidags svona bara rándýjar sem að eru bara svona bara góða ævintýramyndir eins og það ef að þið viljið kíkja í bíó þá mælum við með því að þið farið á The Guardians of the Galaxy ef þið eru ekki búin að fara á náttúr þegar bæði ef þið eru ekki mikil svona Marvel aðdándur og líka fyrir hardcore aðdándur þetta er rosalega aðdánda við nætt ok, það var bara stuttum bara til dag kannski það smá tilkynning þessi þáttur þetta 19. þátturinn í fyrstu seríu af bíóbílnum og við kannski getum sagt að hérna að við munum gera eitt þátt í viðbót sem verður 20. þátturinn, við erum ekki vissir alveg hvaða kvikmynd það verður en það verður síðasti þátturinn í fyrstu seríu af bíóbílnum. Nú, en við munum búið til seríu númer 2 og hún mun bara halda áfram, kemur bara í beinu framhaldi af þessu og ástæðan fyrir við erum að gera þetta, svona klippa þetta núna er að svo við getum líka gert hérna svona topp lista í raun yfir kannski topp 5 eða topp uppáhaldsmyndin sem var af fyrstu seríu þannig að við séum ekki með alveg heilt ár þegar það er svolítið mikið af kvikmyndin sem kemur út og við getum bara hort á hluta af þeim ég meina við erum vorum frekar ofvirkir hérna á hvernum tímapunkti við erum með bíóbíla þátt en ekkert betur ekki, já með bíóbíla þátt næstu því sér hver einastu viku en núna tókum við okkur svona smá sumarhlé og það var svolítið mikið að gera hjá okkur núna en núna ætlum við að reyna hérna, já, ljúka við seríu 1 og búa til svona eitthvað listamyndband eftir seríu 1 og svo munum við koma með seríu 2 yes. Dos yes. Fylgjist með þetta já, þangað til fylgjist með nýjastu sketsum okkar væntanlegum myndböndum já þangað til bless